Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны аартрақәа рацәаны иҳамоуп ҳазлагаз, уажә сентиабр азы ҳазлагаз ахәыҷқәа рстудиа даараӡа ибзианы аус ауеит. Иара убас ҳгәы иҭақәоу рацәаӡаны иҟоуп. Иахьа раԥхьаӡа акәны иааҳартуеит асалон «Витраж». Абри авитраж аҟны аиԥыларақәа ҟалоит, атеатр аусзуҩцәа, асахьаҭыхцәа, ашәҟәыҩҩцәа, амузыкантцәа, еицырдыруа иара убас аҿарацәа. Нас ҳәаанырцәынтә иаҳзаауа асасцәа, ҳзыӡырҩцәа, ҳахәаԥшцәа ирдырратәы аҭагылазаашьа раҳҭалоит. Иахьа ҳалԥылоит Аԥсны еицырдыруа актриса, акиноактриса, ашәаҳәаҩ Виолетта Маан. Виолетта Маан уажәы лбиографиа, лҭоурых алацәажәара са саҵкысгьы издыруа ыҟоуп ара, уи азын даараӡа иааркьаҿны исҳәар исҭаху, исаҳар исҭаху. Избанзар, даараӡа ирацәаны арежиссиор аус шәыцызуаз абра Нели Ешба дысгәалашәеит уажәы иахьа, ус лҳәон, есымша: «Ҳапринцесса, ҳапринцесса». Аха апринцесса, са сызлахәаԥшыз ала, апринцесса лроль инашәыгӡоз шәала «Голый король», да? Аҳ Қьантаз иҿымҭуа уа, хәыҷык, шԥасҳәара, алаф бзиа избоз, ихәмаруаз апринцесса лакәын. Егьи апринцесса излазбо ала Еболи, уи даҽа принцессак лакәын. Егьирахь, даараӡа арольқәа рацәаӡаны инашәыгӡон, избахьаз рацәаӡаны иҟан, избанзар сара саамҭазы ҳара ҳанқәыԥшқәаз абра аҵара анаҳҵоз исгәалашәоит, абра абилеҭқәа ҳауӡомызт шәаныхәмаруаз. Арольқәа даараӡа ирацәаны инашәыгӡеит, апиеса ҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәа ирыҩыз, иара убас аԥсуа адраматургцәа ртәқәа. Аус зцәыжәуқәаз уажәы сара издырқәо асахьаҭыхҩы уигьы легендас дҟалеит сзы, дыҟоуп, Котляров Женя. Да, исгәалашәо, нас Нюрагьы дысгәалашәоит. Асуфлиор Нюрагьы дысгәалашәоит. Ааи, абас шәзыхцәажәаша абарҭ актиорцәа роума, арежиссиорцәа роума, еиҳа имариаз, да, рыцрура, аус, ароль анынашәыгӡоз, абарҭ шәалацәажәар сҭахуп, ишәгәалашәыршәар. Иара убас ашәаҳәаратә абри аҟазара даараӡа еицырдыруа, избанзар ауаа иҟоуп ирацәаӡаны уажәы мҳаџьыраа ргарашәа, шәара инашәыгӡоз, уи ианбыкәыз, усҟан ателехәаԥшраҿы аиқәаҵәа иашкәакәа акәын иунарбоз, убри аамҭа нахыс еиӷьны уи иназыгӡо, абзиара рықәзааит, ибзианы иназыгӡақәо ыҟоуп, аха сара сзын убригьы легендаҵас иаанхеит, избанзар еталонс иаанхеит. Школьница из города Сухуми Виолетта Маргания, известная в Абхазии исполнительница народных песен. Недавно ей присвоено звание заслуженной артистки Абхазской АССР. Абра иахьа изҭааз зегьы бзиа избо шәоуп, пату ду зқәысҵо шәоуп. Џьара бзиарак аныҟасҵо, шьыри абарҭ сывагыландаз ҳәа сзызхәыцуашәоуп. Иҭабуп даараӡа иахьа шәахьсҭааз. Амала сара раԥхьаӡа абыржәы иргыланы исҳәар исҭаху, сара схы рхәаны иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп убарҭ ауаа рҿаԥхьа. Абри аҟазара амҩа ду сгәазырԥхаз, абзиабара сызҭаз, амҩа сықәызҵаз ауаа, ҳкорифеицәа, ҳактиорцәа дуқәа, Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа актиорцәа, Лео Касланӡе иоума, Шәарах Пачалиа иоума, Азиз Агрба иоума, Минадора Ивановна лоума, Анна Бида-иԥҳа лоума, убырҭ зегьы рҿаԥхьа Еҭери Коӷониа. Абарҭ роуп сара иахьа атеатраҿ сыҟазар, сыҟазаара зыбзоуроу, абра саазгаз, бзиа исзырбаз ауаа роуп. Убарҭ рҿаԥхьа схы рхәоит. Нас исҳәар исҭаху, ҳәарада, саб иааԥсарагьы рацәоуп. Саныхәыҷыз аахыс бзиа исирбеит аԥсуа жәлар рашәақәа, избанзар снапы санкны ансамбль аҿы сеигалон, арепетициақәа срыхәаԥшуан, сырзыӡырҩуан. Убра избаз, исаҳаз даара ирацәоуп. Ражден Гәымба дыҟан усҟан, Иуана Лакрба дыҟан, Шьышьнан изыҩыз, ҳкомпозитор ду, ашәак ада уаҳа аԥимҵаргьы, убри Шьышьнани ашьҭахь даҽакы имыҩыргьы ҟалон, убасҟак акрызҵазкуаз ашәоуп, иара аԥсуа жәлар ирлеитмотивуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убас иҟалозар аҳәара. Убра сара зны ашкол сҭан, арепетициақәа рҿы сахьныҟәоз, сахьырзыӡырҩуаз рашәаҳәашьа гәныскылон, рхымҩаԥгашьа, усҟантәи ауаа ахатәрақәа, усҟан ус рымҳәалози нас, абхазы это французы, дара рхымҩаԥгашьала, убасҟак иҭышәынтәалан, убасҟак иԥшӡан, иҟарҵоз аусгьы ԥшӡан, даргьы ԥшӡан. Убри аҟынтә сара сшыхәыҷыз бзиа избеит аԥсуа жәлар рашәақәа. Иара ԥыҭк, даҽа ҩышықәса раҟара убра сахьынӡаныҟәоз, хәыҷык сықәра маҷын азыҳәа, азарплата сырҭогьы ус иҟаӡамызт, ус баша сныҟәон, аха директорс иҳамаз Габискириа ҳәа дыҟан, акраамҭа директорс аус иуан, убри ус иҳәеит, лара дныҟәалар, сара аԥара сыԥшаауеит, илысҭалоит ҳәа. Сара ус сҳәеит, папа, сара аԥара акәӡам исҭаху, ашәа сҳәалароуп исҭаху. Убра раԥхьаӡа исаҳаит Шьышьнани, убригьы сара сыжәлантәу аԥҳәыс ԥшӡа хазына Бабелина Маргани ҳәа убри илҳәон уи ашәа. Нас уи ашьҭахь Лида Шакербаиа ҳәа убригьы ансамбль аҿы илҳәон. Убри Лида Шакербаиа еиҳа ишыналыгӡоз, лара лыԥсы, лгәы-лыԥсы ҟараҵаны ишылҳәоз, иаҳа игәныскылон, иаҳа исгәаԥхон. Нас раԥхьаӡатәи сашәаҳәара убри Шьышьнани анысҳәоз, уажәы цқьа еилкааны сагәылаланы исҳәеит ҳәа исҳәар, уи башоуп, ҳәарада. Аха ашықәсқәа цацыԥхьаӡа, иара иахьа уажәраанӡа саназымхәыц ыҟаӡам убри ашәа, иахьа ишԥаҳәатәушь ҳәа. Иахьа абри ҳара ҳахәаԥшцәа, ҳзыӡырҩцәа убрысҟак аинформациа ду змоу, убрысҟак аҟазара дуқәа збахьоу, убарҭ ргәарцыхцыхратә еиԥш иахьатәи амш азыҳәа аҳәашьа убригьы сазхәыцуан. Ажәакала, сара убасҟак ашәақәа бзиа избон аҟынтә, ус сгәы иагьҭаҵәҟьан, издыруада, наҟ-наҟ аконсерваториа сызҭалар ҳәа. Аха убыс иҟалоит, сара абри сыхәда хәыҷык иуашәшәыран, связкақәа очень слабые ҳәа сарҳәон врачи, убри саҟәырхит, в общем, исарымҳәеит инасыгӡарц аконсерваториахь сҭаларц. Нас саалаган ус схәыцит, атеатр аҿы ашәа уҳәаргьы ҟалоит, ухәмарыргьы ҟалоит, убра аилагӡара сылшоит ҳәа, убыс сгәы иҭакны сҽазыскит аинститут, атеатртә институт аҭалара. Арантәи ҳрышьҭит ԥшьҩык. Уа дыҟан Света Дбар, уа дыҟан Алла Папба, уа дыҟан Заур Ҷанба, уа сыҟан сара. Аԥышәарақәа ҳҭиит ибзиаӡаны, зегьы ҳнеибанеиԥшны, иахьӡи ахәшьарақәа бзианы иҳауит. Нас асиа кыдырҵеит иаанахәаз ҳәа, зны саԥхьан сыжәла збаӡом. Даҽазны саԥхьан абри сыбжьарыжьми, иҟалеишь ҳәа сгылан. Нас ахынтә раан сеиҭаԥхьеит. Сгылан, схәыцуан, схәыцуан акраамҭа. Абри сызқәшәеи, ибзианы исҭиишәа сыҟоуп аԥышәарақәа зегьы ҳәа. Убра лекторк ус хәыҷык дааигәаны дыздыруан, снаидгылан, сиазҵааит, сзыхҟьеи, саанахәартә изыҟамлеи ҳәа. Ус иҳәеит, алекторцәа убас ирыӡбеит, иҳәеит, бара аԥышәара ду змоу, усҟан ани адекадаҿы исмоузеи ахьӡ-аԥша, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа уи сымамзи, ари ианырба, аштамп лымоуп, уажә ара акы лҳарҵо, егьи акы лҳхп ҳәа ҳгәы иаанагом ҳәа рҳәан, саанрыжьит. Саанрыжьит, аха ус рҳәеит, бҭахызар, ус базыӡырҩла алекциақәа рышҟа бныҟәала ҳәа. Сгьежьны сцозма сара аҩныҟа, алекциақәа рышҟагьы сныҟәалоит сҳәеит. Ус ԥыҭраамҭак цон еиԥш, дааит Владимир Кварчелиа, министрс иҳамаз усҟан, акультура министр. Сара ус рыӡбеит, убра саанхаратәы, аԥшьбатәи акурс аҿы итәаз ҳара ҳастудентцәа, аԥсуа студентцәа, иқәдыргылон адипломтә спектакль, убра Акаки Хорава ус сеиҳәеит, абра роль хәыҷык бысҭоит, нас иаабап баанамыхәозар, баанырмыжьозар аабап, иҳәан, убра епизод хәыҷык сырҭан, арепетициахь сныҟәоит уажәы. Ус ҽнак арепетициаҿ ҳаштәаз, ашә ҷыгә-ҷыгәҳәа аӡә днасын, ашә аатызар, Володиа Кварчелиа дгылоуп. Иҟалозар минуҭк абри астудентка дааир са сахь ҟалома, иҳәан, Хорава диазҵааит. Ҳәара аҭахума, иҳәан, сналышьҭит. Сааидгылан, саагәыдикылан сҳәеит, акгьы хьаас ибымкын. Акы бацәымшәан, бара студентны абра бҟалоит, бымшәан, иҳәан. Сеигәырӷьан, иҟасҵара сзымдыруа. Но краамҭа сныҟәон ус, вольнослушатель ҳәа ирымҳәои. Ус сныҟәон акраамҭа, аха нас ҩымш-хымш рашьҭахь убри дцо-даауа дыбжьан, иара иус ҟамҵакәа дымцеит Аԥсныҟа, ирулакь ҭыԥк сзырԥшааит аинститут аҿы, саанахәартә иҟарҵеит. Убри иахьа уажәраанӡагьы исгәалашәоит, Володиа Кварчелиа исзыҟаиҵаз, дысзааԥсаз, убригьы иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Нас даҽаӡә уаҩык, Гриша Ашхараа ҳәа дыҟан, ауаҩы хазына, сара сҩыза Ашхараа-ԥҳа Аида лаб иакәын. Убри аинститут сҭаларц Қарҭҟа сцоит ҳәа аниаҳа, аҩны дааит. Абас сеиҳәеит, Вика, иҳәаны, бара Аида леиԥш бзиа бызбоит, бымдыруеи, иҳәан, ааи, издыруеит, Григори Чагович, сҳәеит. Нас абри Қарҭҟа бахьцо, абри быжәла сыԥсахыр сҭахуп, иҳәеит. Марӷани ҳәа быхьӡны ирымҳәалартә, Маан-ԥҳа ҳәа бҟасҵоит, сара апаспорт схала иҟасҵоит, иҳәеит. Ибзиоуп, Григори Чагович, ус ишәҭахызар, сҳәеит. Дцан, мчыбжьык аара дашьҭаныҟәон убри апаспорт сырҭаанӡа, ииулак иҟаҵаны апаспорт аасиркит, мҩамш иҳәан, убригьы сымҩа дақәныҳәеит. Абарҭ ауаа зегьы исыдгылаз, исыцхрааз зегьы рҿаԥхьа схырхәоит иахьа уажәраанӡа хашҭра сызрықәым. Нас аинститут салганы, ҳалганы ҳааит зегьы арахь. Убра дипломтә спектакль Нели Ешба иқәлыргылеит анаурқәа, аинститут сахьынӡаҭаз. Убри аспектакль ала ҳаалгеит арахь, абра ҳахәмарит. Раԥхьатәи сроль Ҳанифа лыхьӡын, анаурқәа рҿы сыхәмаруан, сашьа Алиоша Ермолов Дауҭ ихьӡын, саб Амиран Ҭаниа Гәыдым ихьӡын. Убарҭ рыԥҳа, нас уажәы ахәшьара сзаҭом сара уи сзыхәмарыз, аха гәыла-ԥсыла, иара қәралагьы, ҟазышьалагьы хәыҷык дысзааигәан, убри аҟынтә имариазшәа збеит раԥхьатәи сусумҭа. Нас уи ашьҭахь инеиԥынкыланы Нели Ешба режиссиор хадас Аԥсуа театр аҿы дҟалеит. Убарҭ ашықәсқәа зегьы, 10 шықәса рҟынӡа аус луан. Сара убас сгәы иаанагоит, Нели Ешԥҳа хьтәы нбанла данылт Аԥсуа театр аҭоурых аҿы. Уи иқәлыргылақәаз аспектакльқәа имаҷӡам. Иахьаагалозаалакгьы, агастроль ҳасабла ҳахьыхәмаруаз, даара ахәшьара дуны иарҭон. Раԥхьа ҳцеит Москва, нас лассы-лассы Украина ҳаҭаалон, ҳахьцозаалак игыланы рнапы еинҟьо акәын ишаҳԥылоз. Иара Москва ҳаныҟаз, нас аспектакльқәа рышьҭахь акритикцәа зегьы еизаны, ҳаспектакльқәа иаҳхәмарыз инархцәажәоз, убыс рҳәеит, иаҳзымдыруазҭгьы абри аԥсуа театр шааз Москва, англыз театр аазшәа акәын. Убасҟак шәҳаракын, убасҟак шәықәгылара бзиан, ипрофессионалтәын, иара Нели Ешбагьы даара дырҽхәаны илахцәажәеит. Убасала ҳалагеит ҳгастрольқәа. Нас уи ашьҭахь исхәмарыз уи ашьҭахьгьы имаҷӡам. Лара лышьҭахь сара сыԥсҭазаараҿы режиссиорк иаҳасабала ҭыԥ ӷәӷәаны иааникылоит Заур Ақаҩба. Убри раԥхьатәи аспектакль Брисбентәи «Аемигрант» ҳәа, убра хпоколениак, абиԥарақәа хԥа ҳазынтәагьы ус еицаауан. Нас Лео Касланӡе дыхәмаруан, Еҭери Кәыӷәаниаԥҳа дыхәмаруан, Софа Агәмаа, сара, Нурбеи Камкиа, Алиоша Ермолов, Шалва Гыцба. Даара ибзианы имҩасит аспектакль, иахьа уажәраанӡагьы ахәаԥшцәа изгәалашәо рацәоуп, лассы-лассы исазҵаауеит, убысҟантәи аспектакльқәа акала шәыбзиа иаабоит ҳәа. Ҳарҭгьы бзиа иаабоит. Нас исҳәар исҭаху, абри аинститут ҳалганы ҳанаа, аҿар иааз ишаҳԥылаз абарҭ ҳаиҳабацәа, уи ҳәашьа сзаҭом. Убасҟак гәыла-ԥсыла иаҳзааигәаны, убасҟак ирҭахын ҳара ҳамԥхашьакәа, ҳарцәыԥхамшьакәа, нас ауаа дуӡӡақәа ҳрывагыланы аусура ҳазын усҟан даара акраҵанакуан. Сара, иахьӡи, аҳәынҭқар ҟьантаз аҿы Лео Касланӡе бицхәмаруеит ҳәа Нели иансалҳәа, сыԥсы маҷхахьан убасҟак, убасҟак сшәон, абри Лео дуӡӡа сивагыланы, насгьы уа бзиа дызбо егьи жәақәак иасҳәар акәын. Сроль убасҟан иҟан, хәыҷык нас апринцессақәа хәыҷык, апринцессацәа рхымҩаԥгашьа, рҟазшьақәа шыҟоу шәымдыруеи? Ани нас Лео Касланӡе «Аҳәынҭқар ҟьантаз» захьӡыз нас амаҭәа еишәшәа даацәырҵуан асценаҿы, абри асаркьа аԥхьа дгыланы, имаҭәақәа зӡахоз, иахьӡи, аӡахцәа зегьы убра иҳавагылоуп, асаркьа дадгылошәа дгыланы ахәшьара иҭоит амаҭәақәа ишәырҵаз. Уара абри абра хәыҷык иҭшәоуп ҳәа сыҟоуп, Едиуԥҳа Басә. Мамзаргьы абри снапы нышьҭысхуа хәыҷык исԥырхагоуп ҳәа. Убригьы иҳәахоит. Нас даасыхәаԥшын, Ани хахь иқәтәаз ахәыҷы, уаа, уаа, уаҳәынҭқар дҟьантазуп, иҳәан, арҵәааҳәа даҳәеит. Шәыԥши, уара, ииҳәо, сышԥаҟьантазу, уара? Бара ишԥаббо? Фу, фу, сҳәахуеит сара. Закәытә маҭәоу иушәу, уара, амаҭәа ушәӡам, наҟ дысԥыржәга. Абри сҳәар акәын, аха абри сара убри ажәақәа сҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа соуаанӡа сзеиԥшраз баны шәыҟан. Даара исцәуадаҩын, аха убас ихы мҩаԥигон Лео Касланӡиа абри сара дсықәшәлошәа, ҳара абыржәы аусура нап ҳаркызшәа атеатр аҿы убас ихы мҩаԥигон. Ауаа дуқәа, ауаа қьиақәа, ауаа хазынақәа, иахьа аспектакль аҿы Лео Касланӡиа, мамзар Еҭери Коӷониа, мамзар Софа Агәмааԥҳа хәмаруама ҳәа иҵааны аспектакльқәа рҿы иаауан ахәаԥшцәа. Уи аамҭа ахаан ҳашьҭра зқәым ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас саныхәыҷыз моментк салацәажәар сҭахуп. Саныхәыҷыз саб лассы-лассы атеатр ахь сааигалон, нас аконцертқәагьы збалон, аха изны сааигеит Отелло аҿы. Раԥхьа данцәырҵ ани Мавр Касланӡиа Отелло деиқәаҵәаӡа данызба хәыҷык сшәеит. Нас ԥыҭрак ашьҭахь даацәырҵуеит аԥырԥалыкь еиԥш аԥҳәыс ԥшӡа, аԥҳәыс хазына Анна Бида-иԥҳа Аргәын-Канашок. Хәыҷык сҽааиҵысхын, егьин слатәеит. Убас гәахәарыла срыхәаԥшуан. Убас исгәаԥхеит убри аспектакль, аха аҵыхәтәан абни амавр хәыҷык исгәамԥхаз аханатә, абни дишьоит ҳәа иҽазкны данындәықәла, арҵәааҳәа сыҳәҳәеит азал аҿы сахьтәаз. Саб са снапы даахан, ашьшьыҳәа бтәаз, мамзар аҩныҟа бызгоит, иҳәан. Сышԥатәоу, ани ишьыз думбаӡои, сҳәан, арҵәааҳәа аҳәҳәара аҵәуара салагеит. Убри нас ус сгәы иаанагон, абри Мавр ахаан абри сара дызбанаҵы аԥсшәа иасҳәома, мамзаргьы аԥсҭазаараҿы. Уиоума сара уи ицхәмаррагьы сықәшәеит наҟ. Убас иҟақәан сыԥсҭазаараҿы, сыздыруам, зегьы сгәалашәо сыздыруам, аха абас иналкааны исҳәандаз ҳәа сгәы ззаанагоз хәыҷык сахцәажәеит уажәшьҭа, зҵаарақәак шәымазар, сара сызхиоуп. Виолетта, сзызҵаарц исҭахыз, абри ашәаҳәара нас злоу ҳара ҳтеатр аҿы актиорцәа еиҳараҩык ашәаҳәаҩцәоуп, абаҩхатәра рылоуп ашәаҳәареи акәашареи, апластика бзиа рымоуп. Бара бгәанала, абри атеатр аҿы игәхьаабгома нас абри ашәаҳәара злоу, ашәаҳәара ахьыҟаз, акәашара ахьыҟаз аспектакльқәа быԥсҭазаараҿы имаҷцәан ҳәа бгәы иаанагома, мамзаргьы узхартә еиԥш иҟан ҳәа, иҵегьы бҭахызу? Аспектакльқәа ирацәоуп сызҳәом, акы, ҩба, хԥа рҟынӡа ашәақәа ахысҳәоз ыҟан, уа, аиеи, хԥа рҟынӡа. Уаҳа иҟаӡамызт ашәа ахысҳәоз, аха иара уажәыгьы цәгьала срызгәышьоит, игәхьаазгоит, избан акәзар уи раԥхьатәи сшьаҿеихагара асценаҿы издысҳәалаз, аспектакльқәа рҿы исҳәақәаз, уи сҳәеит уажәы аҳәынҭқар ҟьантаз аҿы, нас ишьаарҵәыроу ачара аҟны, нас Аӡыхь абжьы, Шьалуа Џьаџьынџьал иҩымҭа, аиеи, убарҭ раҟароуп. Нас иара атеатр аҿы убас иҳаӡбеит, ашәаҳәара зҭахыз рацәан ҳактиорцәа. Иҳаӡбеит, иҟалозар, абас Ваниа Шамба ҳиҳәаны атеатр аҿы иаԥаҳҵарц ахор. Иара нахьхьынтәгьы усҟан аиҳабацәа аныҟазгьы, дара ашәақәа рҳәозаарын абра атеатр аҩнуҵҟа. Ус егьыкәыршо, ашәагьы рҳәо, Мелидора Иван-иԥҳа исзеиҭалҳәон сани саби анрыдыркылоз. Абра, нас Қарҭҟа ирышьҭуан, ара ирыдыркылон зны. Иара убасҟак ибылхкыган ҳәа исзеиҭалҳәоит уажәы Мелидора Иван-иԥҳа. Иҟашәҵари, шәылшои, ашәа шәҳәома, шәкәашома, егьиума ҳәа азҵаарақәа рырҭеит. Нас ус иҳәазаап саб, ҳкәашоит, ашәагьы ҳҳәоит. Ус анакәха, ҳара ашәа цәыраагап рҳәан, Арзаабеи ашәа аацәыриган, рнапы ааинҟьаны рҩыџьегьы дыркәашеит. Убри ашьҭахь напеинҟьарыла ирыдыркылт, иагьыршьҭит аинститут иҭаларцы, иалганы иаан абра убарҭгьы аусура иалагеит. Абасала ҳаибаркуп нас зегьы ашәаҳәарыла, акәашарыла. Усҟан Ваниа Шамба иаԥиҵаз ахор ҳара зегьы гәахәара дула иҳадаҳкылеит. Сара ахаан сгәы иаанагомызт абри Сырбеи Сангәылиа Рома Сабуа ашәа рҳәо. Рома Сабуа убас ахгьы иҳәон, убасҟак абжьы хаагьы иҵан, Кьасоу Хагба, Ҭемраз Чамагәа, Витали Кацуба, убас ҳаигәырӷьаны аус аауан, абри иуҳәаратәы иҟоуп, мы открывали друг друга, ԥсышәала ишысҳәаз, раԥхьаӡа акәны еилыскааит абарҭ аҷкәынцәа зегьы ашәа бзианы ишрыҳәоз. Убра арепертуаргьы аԥаҳҵеит, егьит, аконцертқәагьы раҳҭалон, абра атеатр аҿы раԥхьаӡа акәны, раԥхьатәи аконцерт абра ираҳҭеит. Исгәалашәоит, Владислав Григори-иԥа даҳҭааит усҟан гәахәарыла, аконцерт аҿы днеиаанӡагьы абра арепетициақәа ахьааҳҵоз, абра афоие аҿы дааны даҳзыӡырҩуан. Иҟан убас аамҭак абри агимн анаԥырҵоз, ҳара ҳхор алхра иҳалшо, мамзар акапелла ианырҵароу ҳәа азҵаара ықәгылан, раԥхьа дааин ҳара даҳзыӡырҩыртә. Нас ҳара усҟак ҳрацәамызт, хәыҷык, аурыс иҳәашьа, жидковато звучало. Нас ҳазымҭагь ҳааидикылан, акапеллаҿ ҳаигеит. Акапелла ианырҳәа, уи даҽакын, ҳәарада. Нас ҳарҭгьы ҳрыларгылан егьины, иҳаирҳәит абри агимн. Аконцертқәа ахьымҩаԥаагоз, ақыҭарақәа ҳахьрылаз цәгьала гәахәарыла иаҳԥылон, иргәаԥхон. Нас иара арецензиақәагьы рыҩуан. Акраамҭа иҳаман уи ахор, аха нас аибашьра аныҟала ашьҭахь хәыҷы-хәыҷла иаҳцәыӡуа иалагеит. Абас еиԥш иҟоу азҵаара шәысҭар сҭахуп. Ишаҳдыруа еиԥш, арҿиара аус имариаӡам. Уи иацуп еиуеиԥшым аханҭаҩынҭарақәа. Шәара шәхаҭа ҳахьшәыхәаԥшуа ашәҭыц шәаҩызоуп, шәыԥшқарахуп даара. Аха абас еиԥш аҩаӡараҟны анеира азыҳәаны, хымԥада, амч алша дуӡӡа аҭахуп. Ҩнуҵҟалатәи адунеитә ԥсҭазаара ҳәа шырҳәо еиԥш. Сахьшәыхәаԥшуа, исгәалашәо рацәоуп, хаҭала саргьы иаԥысҵахьеит афильм шәара ишәызку, убысҟангьы шәџьасшьон, иахьагьы шәџьасшьоит. Ишәысҭоит абас еиԥш иҟоу азҵаара. Ишәызҭои амч алша, шәгәы меиҵажәкәа абас аҩаӡарахь, аҳаракрахь шәхаларц азыҳәаны? Еиуеиԥшым аханҭаҩынҭарақәа аншәызцәырҵуагьы аӷәӷәара абантәаажәго? Катиа, даара ибзиоу зҵаароуп. Сара убас исҳәарц сҭахуп. Абзиабара акәзар ҟалап. Абзиабара сзанааҭ ахь, абзиабара ду сыжәлар рахь. Иара абри сгәы набзиамзгьы, сара сгәыӷуан. Сара агәыӷра дуӡӡа сыман, зегь дара роуп сшьапы сықәгылоит, зегь дара роуп сеиҭахәмаруеит ҳәа. Абри уаԥхьа абри еиԥш, иахьӡи, ауал анықәыргылалак, сара сгәы иаанагоит уиааиуеит ҳәа. Сара исҭахуп, сара исҭахуп сыжәлар оумашәа бзиа избо. Абри ус сарҳәоит зны-зынла, ажәлар рыбзиабара быцуп есымша ҳәа. Сара сыжәлар убасҟак бзиа избоит, Исҭахуп еснагь дара рзы џьара изқәымгәыӷӡо, ибзиаӡоу акы рзыҟасҵар, ма сыхәмарыр, ма ашәа рзысҳәар. Избанзар, дара уи ргәаҿынӡа инеиуеит, сара убас сгәы иаанагоит. Дара бзиа ишсырбо еиҳангьы, сара бзиа избоит. Насгьы сара азин сымаӡам абарҭ ҳкорифеицәа дуқәа рнапы иқәыргыланы, абираҟ еиԥш ишьҭыхны аԥсуа театр ҳнапы ианзыргылаз ауаа рҿаԥхьа хәыҷык схьысҳаны сҟалар, азин сымаӡам, Катиа. Убри иснаҭоит амч, аӷәӷәара. Ҳәара аҭахума, исывагылоу сҭаацәа, уигьы акраҵанакуеит, сыԥҳа, сыҷкәын, сыԥшәма иԥсы анҭаз, сара сеиҳа сҩызцәа бзиа ибон, еснагь убарҭ збаландаз ҳәа дрышьҭан. Ажәакала, абри ауп иахьа уажәраанӡа саазго. Иҭабуп. Аамҭақәа рҽырыԥсахуеит, атеатр аҿгьы аҽыԥсахрақәа рацәаны иҟоуп, актиорцәагьы рҽырыԥсахуеит, аха бара бышԥазыҟоу? Ҭоурыхла иаҳҳәозар, аԥсуа театр аҿгьы иҟан адинастиатә традициа. Иаҳҳәап, Миша Ақаҩба иҷкәынгьы, нас урҭ рыҷкәынгьы, уигьы династиоуп. Шәара шәҿы бани баби абра атеатр аҿы ишрыдыркылаз атәы бҳәон, Аԥсны жәлар рартист иоуп, баргьы атеатр быԥсҭазаара адыбҳәалеит, бырҿиара адыбҳәалеит. Ус иҟақәаз рацәаҩын. Иахьатәи аамҭазы иаҳа имаҷхеит уи адинастиатә традициа. Бгәы ишԥаанаго, убри зыхҟьо аамҭоума, иара иаҳа апрестиж маҷхама, абаҩхатәра еиҵахама, изыхҟьо ҳәа бгәы иаанагои бара хаҭала актрисак иаҳасабала? Ҳара ҳактиорцәа убасҟак ҳаимадан. Убас абри атеатр анҭыҵгьы ҳанеибабоз алагь ҳабзиара еибаҳҳәон. Сара исгәалашәоит, Софа лыхәыҷқәа роума, сара стәқәа роума. Абра аспектакль арепетициақәа аныҟаҳҵоз, убарҭ ахәыҷқәа иҳацын ихаан, сангьы дыҟан, аха есымша исзааныжьӡомызт, исыманы саауан арахь арепетициахь. Софагьы убас, аԥшәма хазына длыман Софа Агәмаа, Виктор Џьениа. Абарҭ акулиса иавагыланы ахәыҷқәа рбон, ҳара арепетициа мҩаԥаагон. Усҟан абри, сара исҳәар сҭахым, иахьатәи аҿар, иахьатәи актиорцәа изыҳацҳаӡом атеатр, урҭгьы бзиа ирбоит, аха усҟан ҳҭагылазаашьа даҽакын. Иахьа хәыҷык иаҳа имариазар ҟалап, ахәыҷқәа садик иарҭоит, ма аҭынхацәа ирбоит. Ҳара усҟан иаҳа аусура, ҩынтә аусура саауан. Шьымҭани хәымҽхани. Сыхәыҷқәа сыманы смаар, санхәа дҭакәажәын, илызбаӡомызт. Ма арахь иаазгон, ма сан лҿы. Убас Софагьы убас дыҟан. Абри ҳтеатр агастроль анцозгьы убасҟан иаагон. Ажәакала, исҳәар исҭаху, убырҭ зегьы атеатр иааӡаз ахәыҷқәа роуп. Аха дара зегьы дара рхатәы занааҭ даҽаџьара ирбеит. Сыԥҳа лакәзар, убригьы атеатр ахь днеихаӡеит, ус лҳәеит, сара амузыка бзиа избоит ҳәа уахь дцеит. Сыҷкәын декономистхеит, Софа лыхәыҷқәагьы, Есма Џьениа-иԥҳа хазына афилармониаҿ усгьы дыжәдыруеит, аус луеит. Ну, убас иҟалеит аамҭа. Сара сгәы иаанагом уажәтәи актиорцәа имаҷны, иаҳа имаҷны бзиа ирбоит рҟазара ҳәа, атеатр ҳәа, аха убас аамҭа ҟалазар акәхап, сара иаартны абри мзызс. Саргьы исгәалашәеит, 70-тәи ашықәсқәа раан сара схәыҷын, раԥхьа спектакль избаз Отелло акәын. Отелло аиҭашьақәыргылара ыҟан 70-тәи ашықәсқәа раан, раԥхьаӡа Отелло ықәдыргылеит 40-тәи ашықәсқәа рзы асовет ҳәынҭқарраҿы аԥхьа иахьықәдыргылаз Отелло уи Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы акәын ҳәа ауп ишыздыруа, ишысгәалашәо. Абри аспектакль шәаргьы шәыхәмаруан, аха раԥхьатәи апремиера амш аҽны сара аҩ-спектакльгьы срыхәаԥшит, Аргун Канашоки Лео Касланӡе ихәмаруан. Адырҩаҽны шәара шәыхәмаруан и Нурбеи Камкиа. Убри атәы хәыҷык иҳашәҳәар сҭахын, избанзар сара хаҭала шәара шәыхәмарра иаҳа исгәаԥхеит, избанзар иаҳа шәқәыԥшын, Нурбеи Камкиа, егьырҭ иаҳа ихатәран, иаҳа, са схәыҷын усҟан, аха ирҳәо саҳаит, абри ицәажәоз зегьы, аиҳабыра абиԥара, абрахь, Касланӡе, Аргун Канашоки рахь акәын иахьадырцәылоз, иаҳа иқәыԥшыз, шәа шәахь иадырцәылон. Убри атәы хәыҷык иаҳзеилышәкаа, маӡақәак ыҟазар ҟаларын убра. Гурам, абри ҩ-составкны шәыхәмаруеит ҳәа Азиз Агрба иҳалеиҳәеит. Ну, раԥхьатәи асостав усгьы сара урҭ рҿаԥхьа схырхәоит еснагь, Лео Касланӡеи Анна Беда-иԥҳаи. Шәарҭгьы шәыхәмаруеит, баба ҳәа акәу, Азиз убасшәа ак ҳаиҳәеит. Нас слатәан слахәыцын, дида, абри Анна Беда-иԥҳа лашьҭахь, лаамышьҭахь сара асцена сықәланы абри ароль сыхәмаруама ҳәа. Даара сшәаны сыҟан, иара зны мап ацәыскит. Исылымшар ҟалап, Азиз Рашьыд-иԥа, иҟалозар самшханы. Мамоу, баба, бара быхәмаруеит ҳәа сеиҳәеит. Нас изурызеи? Ҳалагеит арепетициақәа, ус арепетициақәа ҳшырҿыз, уажә иахәҭоу иахәҭам исҳәар сҭахуп акы. Анонимтә шәҟәы соуит. Обезьяна ты! Неужели ты себя в зеркале не видишь, идёшь на такую роль? Сеилагеит. Ну, сара исҭахӡам, сара сахьынҳаланы исымкӡеит уи ароль, абас абри абас исзызҩрыда ҳәа. Слалаган сылаӷырӡқәа сшаша Еҭери Коӷониа лҿы снеит. Еҭери, абри баԥхьа, исҳәан. Даԥхьан даасыхәаԥшын, даақьышәырччеит, нас хәыҷык са сеиҳа деиҳабымзи. Вика, ас ибзырҩзар, ты чего-то значишь в этой жизни. Абри сымҳәаргьы ыҟами, аха узхыччаша амоментқәагьы ыҟами. Нас напы асыркит уи аусура. Шәактиортә ҟазара иааваҟәало ашәаҳәараҿы абас даараӡа шәашәақәа ажәлар ирылаҵәаны иҟоуп. Игәхьаагалоит, лассы-лассы ҳазыӡырҩлоит. Иара убысҟантәи аамҭақәа рзы, 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ицәырҵыз аестрадатә ашәақәа, ҿыхра ӷәӷәак дырҵысит ҳәа убыс сахәаԥшуеит. 60-тәи, 70-тәи аҿыхра аан, аҟазараҿы, алитератураҿы, егьи нас, ани, аха иахьагьы аҿарацәа ицәырырго аабоит, иаҿуп, анцәа имчала иаҿқәоуп, ҳамузыкатә ҟазара аԥсы рзахаҵозар ҳәа иаҿуп. Аха зегь акоуп, абни убысҟантәи аамҭазы ицәырҵыз шәара шәашәақәа, егьырҭ ирҳәоз, иара Ардашьын Аҩӡба ииҳәоз, Томас ииҳәоз, Борис Амҷба ииҳәоз, убырҭ гәхьаагоит лассы-лассы. Шәа шәышԥахәаԥшуеи иахьа? Уи ренессанс хәыҷык иаҩызазар ҟаларын амузыкаҿы. Иахьа уанӡаҵәҟьа изышьҭымҵыргьы ҳмилаҭтә мелодика иҵегь иҳаразкыша ашҟа мҩас иҟоузеи, ԥсыхәас иҟои? Раԥхьа естрадатә коллектив филармониаҿы еиҿкаан, Роберт Митичан анапхгара азиуан. Усҟан атеатраҿгьы аус зуан, аха убас сыӡбеит, нас иара ашәаҳәара уеизгьы бзиа исымбозеи оумакала, иалшозар, абраагьы аус зуа, убраагьы ашәа сҳәо ҳәа сҽазыскит. Снеин, Роберт Мирдычан сиазҵааит, иҟалома? Нас даргьы лассы-ласс гастрольқәагьы роуамызт, егьоуамызт. Ара аҭыԥаҿ иаҳа иҭышәынтәалан абра иҟан. Сиазҵааит абас, ашәак-ҩашәак уажәшьҭа ирхианы исымоуп, иҟалозар, саанашәырхәозар абри аколлектив, аус зур сҭахуп ҳәа иасҳәеит. Аҳәара аҭахума, иҳәеит. Роберт деигәырӷьеит, аԥсуа ӡӷаб ашәа лҳәоны сколлектив аҿы данааи, сара дышԥасзыдымгыло, иҳәан, аха иара идыруан сара ансамбль аҿы ашәа шысҳәоз. Иаразнакала азҵаара сиҭеит, Вика, бара иаҳа ажәлар рашәақәа рахь иаҳа быҟаӡам, иҳәан. Уахь сыҟоуп, аха абраагьы сыҽԥысшәар сҭахуп, сҳәеит. Нас бзиоуп, иҳәеит. Убри аамҭазы Руслан Агәмаа, усҟан училишьче дҭан, аԥсуа естрадатә ашәақәа ԥиҵон. Иара иҩны иман имаҷымкәа ашәақәа, абра атеатр аҿы иманы даҳзааит. Ара нас иаҳәшьагьы аус луан, актиорцәагьы зегь бзианы ҳаидыруан, ашәа аҳәара бзиа ишаабозгьы идыруан, абра иманы дааит. Ҳарзыӡырҩын, уамашәа иаҳгәаԥхеит. Иара убри иашәа, лассы-лассы сгәалашәоит ҳәа убысҟан ииҩыз раԥхьатәи иашәа хазына, убри сыманы Робик иҿы сцан, иаразнакала аранжировка ҟаиҵеит, шьышьны ани аранжировка уаанӡа, нас иара аоркестр аҿгьы дыхәмаруан, идыруан, убригьы ҟарҵеит, идырхиеит, аконцерт анрымаз сҽаласырхәит, абарҭ ашәақәа сыманы сцәырҵит. Азал аҿы иҟаз ҳәашьа сзаҭом. Убасҟак гәырӷьарала, убасҟак иргәаԥханы, гәык-ԥсыкала ирыдыркылеит абарҭ ашәақәа. Убри нахыс сара еилыскааит аестрадатә ашәақәа, абри усҟан Европа усҟак ҳаҿаԥшӡомызт. Усҟан иаҳа ҳара ҳфольклор, иаҳа аԥсуацәа ахны ашәақәа аԥырҵон. Убри аҟынтә ашәақәа бзиа ибаны сара сашьҭахь изҳәазгьы рацәахеит. Ирылаҵәеит аестрадақәа иахьыҟақәаз араионқәа рҿгьы, уахьгьы аҳәара иалагеит. Убри нахыс Руслан Агәмаа сара композиторс, иреиӷьу композитор иахьа уажәраанӡагьы дысԥхьаӡоит аестрадатә аганахьала. Лиуда Гәымбагьы имаҷымкәа иашәақәа лҳәоит, избанзар уи ҳара иаҳтәуп, ҳара иаҳзааигәоуп. Уажәы слалаганы англыз бызшәала ашәа сҵар ҟалоит, егьысҳәаргьы ҟалоит, аха сара иаҳа исҭахуп аԥсуа шәа. Иаҳа исҭахуп, избанзар сыжәлар, сахьааӡаз, бзиа избо сыжәлар ирзааигәоу, бзиа ирбо ашәа сымҳәар, даҽакахь схы ииаганы уи схы иаҭәасшьон. Сара иахьагьы исҭахуп, ҳәара аҭахума, уи современность, ауаҩы, аҟазара иалоу ауаҩы иаамҭа дацныҟәозароуп, аха убри аамҭа иацныҟәо аҳаракыраҿынӡа иҩаргааит аԥсуа шәақәа, ирҳәааит ҳашәақәа. Убри садгылаҩуп сара. Амузыка аҿынтәи еиҭа атеатр ахь шәсырхынҳәыр сҭахуп. Нас арольқәа рацәаӡаны инашәыгӡон, убарҭ рҿынтә еиҳарак шәара шәыԥсҭазаара аҟны аҭыԥ ду аанызкыло ароль, убри шәалацәажәар сҭахын. Уажәы ацәажәара салагар, ара ҳактиорцәа итәоу схыччар ҳәа сшәоит. Раԥхьаӡа инаргыланы исхәмарыз ароль апринцесса лроль акәын, аҳәынҭқар Ҟьантаз. Уи уа сагәылаханы акраамҭа сыҟан, иара иахьа уажәраанӡагьы аҷкәынцәа исацәшәо рҳәоит, уажәыгьы апринцесса бацрыҵӡом. Апринцесса лроль бацрыҵӡом рҳәоит, аха бзиа избоит раԥхьатәи сусумҭа, Ҳанифа анаурқәа аҟынтә, апринцесса лроль аҳәынҭқар Ҟьантаз, нас ҳәара аҭахума, даара адрама зҵоу арольқәа, уи Дон Карлос аҟынтә Еболи лроль, нас, а? Анхәа лроль ишаарҵәыроу ачара, Уильямс иҩымҭала атрамваи агәаҳәара иқәгылаз аспектакль аҿы Бланш лаҳәшьа еиҵбы лроль. Нас уи зыхшыҩ зрыцҳароу аҟынтә Софи лроль. Абарҭ аҵыхәтәан исхәмарыз Миллер ипиеса, «Ҳланҵы Морган аҟынтә» ҳакәын, да? Убра исхәмарыз ароль, абарҭ сара сыԥсыхынӡа сгәы иҭазаауеит. Иҟоума арольқәа ишәыхәмарырц ишәҭахыз, аха макьана ишәымхәмарц? Убри азҵаара абас сазнеиуеит. Сара, ҳәарада, апиесақәа сынқәыԥшыз иаҳа ирацәан, уажәы сықәрахь саннеи, абри сыхәмарындаз ҳәа абас иналкааны акы аҳәара сцәыуадаҩуп, избанзар, сара нахьхьинатәгьы есымша арежиссиор исзалихо ароль даара сацныҟәон, бзиабаралагьы сыхәмаруан. Арежиссиор саниба, ҳәарада, сара исылшо зегьы агәылаҵаны аусура сицалагон. Уажә абри сыхәмарыр сҭахуп ҳәа сҳәаратәы хәыҷык исцәыуадаҩуп. Виолетта Владимир-иԥҳа, сшәазҵаар сҭахын, сынтәа атеатралтә институт Щукин ихьӡ зху аҵара иалгеит ҳара уаҟа аҵара зҵоз. Иактиорцәоуп, аԥсуа театр аҿы аус руеит, егьырҭ атеатртә проектқәа рҿы рхы аадырԥшуеит, иара убас Санкт-Петербургтәи аинститут аҿы. Сшәазҵаар сҭахын, актиорцәа иқәыԥшу иахьа атеатр аҿы иааиз рзы абас ҩба-хԥа ԥҟара дара, нас иаҳа иааҭгыланы изызхәыцша, дара раԥхьатәи рыԥсҭазаараҿы рхы иадырхәо, ааигәазны актрисак ус салҳәеит: сара 60 шықәса схыҵаанӡа сазԥшын сыԥсҭазаараҿы нас зегь реиҳа исҭахыз ароль. Нас 60 шықәса анылхыҵ ауп, нас лара ианлоу, ну, убас лыԥсҭазаара ҟалеит, аха лара ус лҳәеит: абри сара сҟазара саналагоз аӡәы исиҭазҭгьы, абас еиԥш исабжьеигазҭгьы, даҽакалагьы нас сҟазаратә мҩа ҟаларын ҳәа. Убри аҟынтә ҩба-хԥа ԥҟара абри иахьа атеатр аҿы иааиз актиорцәа, даҽа беиԥара ҿыцк уҳәар ҟалоит, даҽа школ ҿыцк, убырҭ ирашәҳәар ишәҭаху ҭабуп. Иахьа аинститутқәа ирылганы иаҳҭааз ҳахәыҷқәа, ҳҿарацәа, сара среигәырӷьеит оумакала. Урҭ угәы иаамыхәаратә иҟаӡам. Абра раԥхьа институт курсовая работа ҳәа акәу, акы рыманы иаан, абас ацԥҵәахақәа хәмаруагьы, нас апластика аганахьала акәашарақәагьы уамашәа ибаны срыхәаԥшуан. Избанзар, убарҭ аҩбатәи акурс аҿы итәаз цқьа исгәалашәом, раԥхьа ианаа, аҩбатәи акәу, ахәба, Света, баргьы быҟан, ахԥатәи акурс акәу, ацԥҵәахақәа рыхәмаруан, убра ихәмаруаз ахәыҷқәа, абри ҳара актиортә пауза аспектакль аҿы ҳанҭышәынтәалаха, апрактика ду анҳауа ашьҭахь, иахьӡи, иҳауз, аусура иаҳнаҭаз апауза аанкылара аспектакль аҿы даара акрызҵазкуа акоуп ҳәа сгәы иаанагоит, егьысԥхьаӡоит ус. Абри сара убарҭ рҿы избеит, убарҭ ахәыҷқәа рҿы. Нас сара убас сгәы иаанагоит, арҭ уажәнатә ас иалагазар, зынӡа раԥхьаҟа ирԥеиԥшу, еиҳ, анцәа суҳәоит, аԥсҭазаара лаша анцәа ириҭо, иҟоу, иахьӡу, аспектакльқәа, апиесақәа зегьы рыхәмарратә алшара роуа, агәамч роуа анцәа иҳаиҭааит ҳәа абас анцәа сиашьапкны срыхцәажәон. Сара уамашәа исгәаԥхоит урҭ ахәыҷқәа. Абра уажәы иаабеит, уажәы ааигәа Кьоџьаа рӷьалпалбжьы ҳәа акәу аспектакль. шаҟа ибзианы ихәмаруа ахәыҷқәа, изҿу шаҟа еилкааны иҟарҵозеи? Апрофессионалтә бызшәала убарҭ абыржә иалганы иааит. Ирдырша рдырхьеит, раԥхьаҟа аԥеиԥш лаша рзыԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара исҭахуп иахьынӡарылшо ихәмарлааит, аурыс театрума, аԥсуа театрума, иахахьӡозаалак рымч зегь ақәҵаны, ирылшо зегь ақәҵаны, агәамч-еилшара Анцәа ирырҭап. Убри ауп исҳәар исҭаху. Даараӡа ирацәаны иҵегь ыҟоуп, агәра згоит иҵегь ҳаиқәшәоит ҳәа, иҭабуп ҳашәасҳәоит зегьы иаҳзааиз, иҭабуп, Виолетта, даараӡа ақәҿиара дуӡӡақәа шәзыҟаз. Иҭабуп, иҭабуп. Иҭабуп. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп зегьы-зегьы иахьа ишәааз. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп.